Иуӕй-иу адӕймагӕн зын вӕййы йӕхи ӕрмӕст иу профессийы уынын, фӕлӕ адӕймаг цард йӕхи куы ссары, уӕд йӕ хъуыддаг дӕр хуыздӕр рацӕуы, йӕ цардвӕндаг дӕр уӕрӕхдӕр вӕййы, уымӕй дӕр куыстуарзаг куы вӕййы, уӕд. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Шавирдаты Виктор. Ӕз мӕхи тыххӕй ницӕуыл никуы нӕ хъуыды кодтон. Ӕмӕ арӕзтон, марӕзтон, иумӕ хъуыддаг сӕм адӕмӕн хорздзинад уа. Иу колхоз дӕр, иу совхоз дӕр пырх кӕнын нӕ бауагътон. Ма алы колхоз дӕр, алы совхоз дӕр минимум иу гыццыл колхоз дӕр уыди пять тракторов, пять машин. Иу гыццыл дӕр. Мӕ мопотол снова уыди 23 тракторов и 25 машин. Сты совхоз. Велик дӕр афтӕ. Ӕккуысор ничего нӕу. Фӕлӕ иуӕй та интересный у, ӕз горӕт нӕ уарзын. Диванмӕ телевизор сты мӕ удхӕссӕг. Шалыммӕ мӕ райком секретарӕй нӕ равзӕрстой, уӕд мӕ лӕппутастӕ уыдтӕн. Мӕ куы равзӕрста, то сӕ разӕсыдтӕн. Хрусталка шалхаттыныччытӕ, лопамӕ шалхаттыныччытӕ, оконамӕ шалхаттыныччытӕ лӕппутимӕ. Шалда вертолет рыппӕрстам, гуырджы вертолет. Ӕрбатахти Лагодехӕй уырыссаг вертолет радавтой гуырдзиӕгтӕ. Мӕ калеты баурӕдтой, сӕхицӕн ссардтой штаб. Мӕ иу стахти, мӕ иу ӕрбатахти Знауыры сӕрмӕ, мӕ иу ардыгмӕ автоматтӕ хызтой. Мӕ иу хатт ӕмбырд кодтой лӕппуты мӕ уӕлӕ рагъмӕ сӕ разбастыстӕм, къутӕрты бамбӕхстыстӕм. Мӕ куыддӕр стахти, уӕлӕ стакӕсытӕхи, нӕ кодта уыртӕ стахти. Афтӕ радта со всех сторон. Виктор райгуырд Знауыры районы Худапулы хъӕуы. Йӕ фыд Шавирдаты Роман куыста столярӕй. Йӕ мад Цхуырбиан уыд хӕдзарон ӕфсин. Хъомыл кодтой сӕ бирӕ кӕстӕртӕ. Викторыл цалынмӕ 12 сыххӕст, уӕдмӕ хъомыл кодта йӕ дада ӕмӕ нанамӕ. Ам райгуырдтӕн. Мӕ дыууӕмӕ фӕстӕ мӕ хо мӕнӕ уыди хистӕр офӕзмӕрдӕг. Мӕ рагмӕ рахызт Явдӕнӕй. Ӕмӕ мӕ дедушка къохӕй ӕрсыди уырдыги ардӕм. Мӕ мадӕн афтӕ лӕппуимӕ стух. Хистӕр внукӕн зыдтӕн лӕппу. Мӕ мӕ мад фергъиауи. Куыдӕй то дыууӕ мӕйы сывӕллоны стух ма. Мӕ мӕ фыд еду лесокомбинаты куыст уыдис момент. Мӕ мӕ стыхта мӕ хсырдам иу ботла. Мӕ хсырдӕр родта мӕ. Мӕ къохӕй фӕстӕмӕ. Къохӕй ардыги Хулабулмӕ, 20 километров. Мӕ хӕурдыги мӕ 12 азмӕ уыдтӕн мӕ дедушка хъӕбысы, мӕ бабушка хъӕбысы. Хофтӕ уыди мӕнӕн мӕ мыз мӕ мадӕй куыд сывӕллон, афтӕ лӕггади бӕрц. Ну, хъомыл нӕ кодта, фӕлӕ мӕ дедушка, мӕ бабушка, все, мӕ дедушка мӕ хсӕв дӕр йӕ хъӕбысӕй нӕ уагъта. Кӕфӕндӕр-иу сыди, иуылдӕр мӕ кодта йемӕ хъӕдмӕ. Сандо мохеттӕ никӕмӕн уыди мӕ иуӕй хъоккӕнынмӕ ссыди, мӕ иу изӕр бафынӕй дӕн гыццыл. Мӕ мӕ сабон истыгъта, мӕ мӕ ахаста мӕ халагъуды йӕ сюры. Ирон хӕдзар нӕлгоймагӕй фидыдта ӕмӕ хистӕр лӕппу кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ уӕлдай тынгдӕр рӕвдыдтой, йӕ уды йын ӕвӕрдтой ӕфсӕрмы ӕгъдау ӕмӕ куыстуарзондзинад. Йӕ дада уыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисӕг, йӕ нана та комиаргъ сылгоймаг. Адӕм сӕ зыдтой уазӕгуарзон ӕмӕ кӕрдзындӕттагӕй. Мӕ дедушка Васил хунди Нарты рухсагад, мӕ бабушка Чехер Олга. Мӕ, мӕ бабушкайы хуызӕн адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, зӕххыл нӕ уыди. Уый хуыдта машинӕйыл, куырӕт, тетты иуылдӕр. Мӕ иуылдӕр хуыдта нӕхъӕн хъӕуӕн наргъӕй, наргъӕй. Особенно-иу исты праздник куы рсӕсыди, уӕд мӕгуыр рӕстӕг. Мӕ сӕ хуыдта жабрӕй райдаймӕ худмӕ. Алцыдӕр хуыдта мӕ хуыдта бонизӕрмӕ бадтимӕ. Мӕ иумӕ хъӕлбӕрц балис кодтам гыццылтӕ. Мӕ дедушка та хӕст рӕстӕджы хӕстмӕ кӕнын нал ӕмбӕлди йӕ возрастмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ хохӕмтӕ кӕй чи нӕ бӕззыди еды хӕсты, уыдон кодтой Ахалкалакмӕ, Ахалцихмӕ. Сӕмӕй уым полктӕ сарӕзтой, сӕмӕй Турк кӕсой ӕмӕ хъуыды кӕныс, что ам дӕр полктӕ лӕууы, мӕ Германӕн ма баххуыс кӕны, ма рбатоной. Виктор фӕцис скъоламӕ цумахъом, бацыд Бехъмары астӕуккаг скъоламӕ ӕмӕ уым дӕр куыд ахуыр кӕныны хъуыддаджы, афтӕ ма цӕвиттойнаг уыд ӕгъдауӕй дӕр. Йӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ фылдӕр уыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ. Бехъмары скъола фӕдӕн ӕмӕ мын уыди ахуыргӕнӕг, иу ахуыргӕнӕг, физикӕ ахуыргӕнӕг Богатӕ Павлик Мартыросовӕд. Ӕмӕ хӕйрозы, мӕ фыдырозы дӕр ма, мӕ уирозы та электротехника ӕмӕ ӕфсӕйнаг базыдтон, отъидо агроном уӕвгӕйӕ. Немыцаг ахуыргӕнӕг нын уыди, плены чи уыди Германийы, хохӕм. Институтон фӕвдыди, фӕлӕ йын немыцаг ӕвзаг фӕуд нӕ уыди. Фӕлӕ уым немыцаг сахуыр и. Ӕрцыди мӕн Александр Козатӕй хорз лӕг уыди. Куыддӕр скъола каст фӕцис, афтӕ йӕм ӕрсидтысты ӕфсады рӕнхъытӕм. Ӕвзонг ӕнӕзивӕг лӕппу атырныдта йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнынмӕ. Акодтой йӕ Турчарӕнтӕм. Йе мбӕстагон хӕс сыххӕстгӕнгӕйӕ ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ балӕууыд йӕ ныййарджыты фарсмӕ, ӕххуыс сын кодта хъӕуы хӕдзарадон куыстыты. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ ӕвзонг лӕппу хорз ӕмбӕрста, ӕнӕуӕлдӕр ахуырад райсыны йын царды зындӕр кӕй уыдзӕн, ӕмӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хъӕуы хӕдзарадон университетмӕ агрономон факультетмӕ. 11 класс фӕуӕм мӕнӕ через 2 дня выпускной вечер дӕр нӕ кӕронмӕ нӕ богътой. 2 бон фӕстӕ нӕ границӕмӕ фсад бакодтой. Турецкий границӕмӕ. Ну, ам служба кодтам. Ӕмӕ иу 6 мӕйы куы рацыди, уӕд сокращение войск на границе. Ӕмӕ Ивановы ӕрцыдысты иу капитанмӕ, иу сержант ӕрцыдысты, уыдонӕн уыди приказ. Уӕлдай чи уыд, сваха кӕнут. Ӕрбаздысты мӕ. Местный на замполит списоктӕ систа сын, мӕн хави, мӕн хави, мӕн хави. Мӕ уыдон капитан афтӕ, не, не так. Ты по списку их знаешь, кто, кто, кто что, чи цы у, асталдоттай. Фӕлӕ сӕ схонӕ зоны. Мӕхуыдтӕг дам равзарджын список. Дам сӕ хонӕ зоны. Мӕ мӕхуыдтӕг зӕгъджын. Маджы ӕз дӕр куы бахауин. Мӕ иу та Хъотайтӕй мӕ одноклассник. Мӕ уырыссӕгтӕ иу 60. Мӕ Иваново кодтой. Мӕ Иваново дослужили до конца. Город невест. Ардги рсыдтӕн. Мӕ фыд фыдӕбон кодта къухы инструменттӕй, хӕрхӕтӕ мӕ шалашинтӕ, иутӕ, иннӕтӕ. Срочно виппайд сбадтӕн мӕн станок сарӕзта. Абон дӕр станок хӕдзары, столярный станок высшего класса. Мӕ хъӕуыл куыста иу дзӕвгар. Стӕй ӕвсаз нӕ хӕдзары крыша шиферы агъуысты тагъди бирӕ рӕтты. Жести ласта, цикӕ хъуамӕ сагъында. Мӕ бригадир базыди, колхозы бригадир афтӕ хос кӕрдынмӕ мӕ фыд азжуры. Мӕ фыд мӕ фӕрсы, шыдонаг хъусы, не хъуыстай. Дзы хос кӕрдынмӕ. Омӕ дам мӕнӕ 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 сараздзынӕ. Йӕхуыдтӕг агъуыста. Мӕм стох хос кодта. Мӕ зосы Володя Джерготӕ уыди. Ӕз мӕнӕ нӕ нӕ Крышан ирдӕг райхӕлдтон. Йе нохсӕв къӕвда куы рора, куы не бамбӕрза, уӕд мидӕги нӕ бар муртӕй. Мӕ уыдон куы ныххуылызвӕдсты, мӕнмӕ нӕ хъӕуы исчи арасад. Мӕнӕ зофтӕ уый уӕртӕ агъуындгӕ кӕны, мӕ дам дырос у. Ӕз дӕ колхозмӕ заявление не радтон. Куыд мӕ кӕныс? Уӕд дам шефавджа. Уӕд хо эдуди безработница наказывать кодтой. Мӕ уый то шефавджа. Ӕз орта хурмӕ офтӕ срӕдыдтӕн. Срӕдыдтӕн, просто срӕдыдтӕн. Мӕ ожитта зӕжыхъӕумӕ. Шыво кӕм, кӕдӕм ошу. Зонгӕ ничи ма стедала знорог иу йӕ фыдмӕ мӕ фыды хӕрӕфырттӕ сты. Мӕ уый кӕдӕм поступать кӕныс? Мӕ уый после школы уыди, то после армии. Надо сельхозмӕ. Кӕдӕм мӕ уже радтон уырдӕм мӕ документтӕ инженерный факультетмӕ, инженер-механик. Мӕ домографокмӕ, рокӕс-бокӕс кӕнынмӕ Ордгӕттӕ чидӕриддӕр зилдӕр ографокмӕ. Ӕз дӕр мӕ документтӕ уырги райст, мӕ сессиографокмӕ бахаст. Ацы куыстуарзаг нӕлгоймаг бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты, ӕмӕ алы ран дӕр йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном, йӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кодта, уымӕ гӕсгӕ. Викторы раз кӕд ӕвӕрд уыд бирӕ ахсджиаг ӕмӕ стыр хӕстӕ, уӕддӕр уыцы куыстытӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы Викторы ныфс никуы асаст. Уавӕр бӕстон базоныны фӕстӕ-иу куыст ӕххӕст ӕрцыд афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. По распределению Пятигорскы колхоз имени 22-го партсъезда, хорз колхоз фондзмӕ цӕсгуг уыди ВДНХ Москвайы, ахӕм передовой колхоз. Мӕ куыстон, куыстон, стӕй мӕ уӕд мӕ фыд нал мӕ рашу, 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 ныууазу, ныууазу. Заулы ныффыстон сӕрдары нывылмӕ. Сӕрдар фӕгӕпп кодта, куыд цӕуыс ардыгӕй, кӕдӕм цӕуыс? Мӕнӕ дын хъуамӕ зӕхх радтон, мӕнӕ дын, нӕй мын временка радта хӕдзар. Мӕнӕ дын хъуамӕ зӕхх радтон. Мӕ фыд ӕсфӕр у сӕрди, Пятигорск уый горӕт сӕрди. Фӕлӕ йӕ уый дӕр алӕуд. Мӕ дын хъуамӕ нӕ зӕхх радтон, мӕнӕ дын хӕдзары стройматериал рдӕгаргъыл ма сараз, мӕ уже Четвертый курс усыр кодтон. Сӕттӕм сӕрдартӕй, директортӕй совхозты Знауыры фӕкуыстон. Виктор ӕртӕ азы бӕрц куыста хъӕуы хӕдзарады министрӕй дӕр. Ацы бынаты кусгӕйӕ дӕр та архайдта, цӕмӕй йӕ куыст уыдаид нывыл, хорз зыдта йӕ дӕсниад, адӕмы раз ӕнкъардта бӕрндзинад ӕмӕ иузӕрдион уыд йӕ куыстыл. Фыццаг мӕ ном акуыстон управление сельского хозяйства перепись многолетних насаждений. Стӕй уырдыг ӕстӕн Велиты совхозмӕ главный агрономӕй. Дыууӕ азы бакуыстон ӕмӕ иу аз ӕркодтон 2200 тонн мӕнӕу. Иу хатт минудобрение ауниумӕ баластой. Ӕмӕ баластой мӕ тӕккӕ границӕйыл ауниуӕй приниуы хсӕн хау ныккалдтой. Мӕ контроль базыдта иу Тхелидзе уыди контролы. Мӕ базыдта мӕ ауниуы агроном, аферист. Ироловге гуырзаг мыггагӕн ныффыста. Ӕмӕ афтӕ уидам мӕн нӕ уидам велиты. Уый та ауниуы уыди. Мӕ бацыди мӕ ос удобрый дыууӕ сывӕллӕ. Мӕ сын ауниуӕгты бафӕрс. Ӕвӕццӕгӕн ауниуӕг исты дӕр дӕтгӕ ракодта, зӕй нӕ зонын. Мӕ нӕ сымах у, нӕ сымах у. Мӕ мыл акт сарӕзта трехмесячный оклад штраф. Ӕз дӕ виппайд директор басхызтӕн. Мӕ заявление фыстон. Мӕ расчет райстон, астмӕ трехмесячный оклад получайте. Кӕмӕ фӕдмӕ. Мӕ снор может фӕстӕмӕ хъомаздӕхон, кӕм куыстон Пятигорскы уырдӕм. Мӕ милицӕйы раз паспортный стъолмӕ бацыдтӕн, мӕ хъуамӕ мӕхи учеттӕй сисон. Мӕ аздӕхон фӕстӕмӕ. Мӕ, мӕ второй секретарь райкома иу засети акимыди мӕ иу ауыдта афтӕ, сӕвӕрдон сараз. Мӕ честно признался, мӕнӕ мӕхи учеттӕй исын. И так куыд у? Сӕмӕ, цы мӕнӕ сӕвы кӕнын, сӕй тыххӕй, хай тыххӕй, мӕй тыххӕй. Мӕ сонгӕлмӕ ныххӕсси. Мӕ Знауыры райцентры совхозмӕ бакодта. Мӕ сонгӕлмӕ хӕсофтӕ. Мӕ агроном нӕ уыди, мӕ главный агроном сбадын кодта. 10 азы фӕкуыстон ам. Директорӕй дӕр фӕкуыстон, шастар. Уалӕ молочный комплекс уыди. Мы ежедневно в среднем сдавали молоко 5 тонн. В среднем 5 тонн молока. Кӕсын ахӕм Гуырдзыстон ерын нӕй. Ахӕм куыст кодтам. Породы фос нам где 800 коров. Сеса приплод. А. Фӕкуыстон, фӕкуыстон, шос фӕкуыстон, ёс фӕкуыстон. Вала прилив дӕр акуыстон, нӕхимӕ бигъмор дӕр акуыстон. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн ахӕм ахаст 20 азы дӕргъы куыннӕ равдыстаиккой, уӕд цахӕм уыдаид сӕ цард, аразынмӕ сын цас бантыстаид. Дардыл уыдысты йӕ хъуыдытӕ Викторӕн дӕр, фӕлӕ ирон адӕм сӕ бӕстӕ ӕмӕ сӕ адӕм бахъахъхъӕныныл тох кӕнын куы райдыдтой, уӕд Виктор дӕр балӕууыд сӕ фарсмӕ. 809 годы мӕнӕ уырдӕм куы рбаздыст уӕлӕ Тъекмӕ Гуырдзы, уӕд махмӕ байхъуысти скъуыдтӕ. Мӕ мӕ машинӕ уыди, фӕлӕ иу 15 ӕнч Жигуль Нива мӕм уыди. Иу 15 ӕнчмӕ сӕ Нива куыд сбадын кӕнон ӕппӕтмӕ. Нын клуб аразын Джгур уым, клуб. Мӕ клуб уӕлӕуттон Зил лӕууы, сӕ кусӕн машинӕ. Мӕ ссыдтӕн мӕ Зилы шоферы росагуырдтон уырдӕм мӕ гуырдзиаг. Афтӕ мӕ гуырдзиаг та иннӕ, иу дӕр гуырдзиӕгтӕ уыдысты. Иннӕ растворы змӕнты мӕ нӕ ныхӕстӕ фехъуыста, руӕс кӕнын, хъомодӕм споды кӕнын, сордӕвр кӕна. Уже приказном порядке, ez уже фсарвы нал кодтон. Мӕ асы ечу кусӕг балгъ прораб офта дадам машина кӕнӕнч. Прораб ролгъ офта кӕлӕм кӕлут машина, гуырдзиаг у. Ez лама, амлын клуб мӕнӕ горӕттӕ сагъдгӕ кӕн. Фидау кӕд у. Бах кӕн, тахидӕр бабачча машина куди раласчен. Сыбырт ма кӕндзӕн. Итог спотыстам ӕрсыдыстам ардӕм. Мӕ сыййӕфтам лӕппуты в том числе мӕ койстӕр лӕууы. Лӕууыдыстӕм саламмӕ, райхӕлди ардгӕ гуырзӕлисы, урдгӕ удом переговорта, шӕдӕртӕ, иуырдӕм, иннӕрдӕм, ай, ой. Фӕси усиетмӕ ахицӕн И фӕстӕ кӕддӕр хъомыс дӕр Ородинаг уыди хӕзоромӕ. Мӕ фыд уже йед нал уыди мӕ. Хомыр сыдтӕн. Ай крышо куы мӕнӕй кроска хъуыди. Ӕмӕ ӕрсыдтӕн мӕ уӕлӕ йед гыццыл базар ордыги йед куыста ирын подвалы куы кроска теттӕ кӕнӕ пухотӕй козотӕй пухотӕй, по-моему. Чисто гоймаг. Ma krosko xam mezoftazen, кришочис кроско кано хам лагиничи. Ма дамо югуржоги. Ками, ма дам ртакер бошаги. Ма ола тани 10 минут ма рбошади. Кроско каз кришота уе чуб. Окоттено бофи там 3000. Хомас кроско. Мас кроско кутто фаши зарма. Мар хасти майн изар кажи харин керм мен 3000 розрварт. Мо 100 тысяч рублей мне фастама розрварт. Зарвито шу. 3000 фид. Тидом мен намена фирвазин кутто. Шофер да зуттан татайра буди. Оказывается, гурьок кинади. Мадам зият ком ком мохостан далама. ما ماشي سوختاب كوخست سوت ماشينه فضمين بلتراش دستان صبر كنت مادام ما فيرفاز كنت نمنا مادام تشي рублей من بس. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ Ирыстоны бындзагъд скӕнынмӕ куы хъавыдысты, алырдыгӕй сырдон архӕйдтытимӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕм куы лӕбурдтой, уӕд Виктор ӕмӕ йе мбӕлттӕ хъахъхъӕдтой, иууыл тӕссагдӕр кӕм уыд, уыцы бынӕттӕ. 91 года, 6 января. Ман центр кубочохсты гурше центр. Я на фажерсты векман. Мама койсу ди лидер на ком козат шанг. Ама рымбырд кодта иу 150 рымбырд кодта зорл шестам ордам. Ладала исокон гума Сталин кам кам чам иу автобус парсуди манам лаун кодтой. Ам гората штаб. Иннӕ кӕдӕрты баурӕдтой. Хавла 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 махсава. Между прочим, тосуев коммунист нашур фашафи. Хеят, хеят фашафи. Ордгев бирдем хсках скоши сандаккой. Ма фашафи ау. Ама Ивян соғтлықсавы юла пурболовди хавна шуру. Мофта восьмой полк там рабошам Тбилиси. Мадам кайдаритtar мигани мер боёфу приказ донсум. Гуржо гуйрун валдойнев. Моргедо канжисте. Ама мо хофта охали уста фара нахуз дорам ро мораван дөттам. 91 год хавшоз ма хажормар шедест знаврай. Деладам пушко лостой. Еди гуржи пушко рболостой ми от уз рогай стой. Райцентрма. Модон дар вола и тедевна меди милиция начальник. Мола фандога зай зайтакама спускот кенж. Аш пушкота юл лосто. Мадам пушко лостой ма жукот фехсейдам на зум мадам рашу. Мазур артиллерист надан. Тадам так кутолшам дар рависта. И того машина скусга сафастошта. Чета шага милиция разла пушко. Фала я шура ничи. Мазано кничи яд камеш бошум. Вардам клуб стала пута мазда бурда. Клуб лапута ошта сафастама. Лапута нафала клуб так кежо годаме. Проход даллавинч. Аз бохостам. Хауш зостете вад рос покоди. Уже пожилой. Мах бохостам шоверда вала мосхиз. Президиум. Президиум то тет Бухор, областной совет депутат, тет Лево, тракторист Жогинок, верховный Москва депутат. Мама ю мугутай депутат. Ама одон валема. И раз маз миган там морвест жажқам лапута. Хшош дарам бирткоттем. Зайт хай кюандан юлиума фоджибуна. Орта еде мезуре маодноклассник ма шахтер ма воздоттан тақсава. Маз мегача бовхарои хаштай бомбахс. Мазан оким собели чи фарад тарбият ру дур дам хизин кенес. Чӣ донда жури фарад табада. Орда бада Одам дар юлиума ер ма кулишаме торста диршаме тар схиз. Схистама. Ой рожирто. Меланел Оситашвили устата мирабади первый сектор райком. Мал гозр хотерошеди дуа хотер бокутто огора гамсахурдия жогинама хсавгун ма юфаминос кутто ма юаздахтавастама. Мела пута базутты. Якома фехстайкам мене чи дар оппалди. Ма авш хсавсис тодима оқозади далама. Е дар дали. Ма район дуа кори жагала. Каржи ничол кан нашур штрп корниоди. Каржи ничи кан сод най рухс най ю най инна най одам гаж бежен дарай. Рошу бошу канч ман гаж одам. Мадам нам юқади шама шаверд во первый секретарь райкома. Мазардал бола ди бирг махрику пусти. Бирг марқода куттот. Ну что ж. Лаута. Лаута шолма партия води. Компартия. Ӕз 68 годы всады базыдтам партиямӕ. Глава администрации. Райком сӕхгӕдта. Ӕртӕ азы фӕдӕн. Уый фӕстӕ иырдӕм, иннӕрдӕм кусгӕ, кусгӕ. Уым куы фӕдӕн, уӕд адӕм тыхсынц, пекарня, шы, куыд. Ошыдтӕн ме мбал однокурсник Елхоты уыди первый секретарь райкома. Шалма райкомыдтӕн ӕз мӕ. Мӕ йӕм ныццыдтӕн зынофтовтӕ, адӕм ын гӕджы дӕлӕ мӕ уыди къостӕй. Мӕ уӕлӕ хъордисол исгӕ уыди ӕффӕд раджы. Мӕ мемӕ тынг адджын уыди. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, афтӕ адӕм гӕджы пекарня мӕ ссад нӕй. Мӕ зын символ кӕнын. Мой трубка систа кабинетмӕ куыроймӕ журы, стыр куырой журы. Ссадтам куыд у, мӕнӕ да иу арендаторӕн 33 тонна мӕнӕ ӕрбаластам, адамчы 25 тонны уже ссади, джих састо шдари, мадам уыдон ссинаг сты. Чи у ма, йӕ базыдта чи у. Телефонӕй йӕ фӕдзырдта. Хофт-хофт да мӕнӕ кӕйдӕр ссад хъавӕдавӕй ссас кӕнынц. В общем, короче говоря, хъуыды кодта, йӕхуыдтӕг ӕй балхӕнӕм йӕ, балавор кӕнӕм мӕнӕн. Ма йын уый афтӕ кӕдӕм хъавы? Базыдта райком секретарь у, ма дам Южный Осетия ӕрцыдыстӕм. Шета куыд вай, шай вай. Южный Осетиян дам мӕ зӕрдӕ сисчӕн мадам сте ротчан. Уше аренду. Телефон скусын. Итоге ӕвшхсав ӕвшхсастон дӕр рассадтой, осмӕссӕсты боши ссад. Иу пухотӕй къамазыл уыди, иу лохтӕй зилыл нӕхирдыгӕттӕ. Мӕ осмӕссӕстон ссод сӕвӕрдтон, ластон гуфтайы. Гуфтайы фӕзырдтон нӕхимӕ, уӕд колхозтӕ, совхозтӕ нӕма уыдысты. Машинӕтӕ ӕрцыдысты мӕ сӕ абон чъехлӕй хонӕролы сӕ байстысты. Мӕ машинӕ перегрузка скодтам, мӕ пекарнямӕ ластам. Ӕрсадтӕн ардӕм та рухс ахуысс. Мӕ та нӕй, мӕ та рухс ахуысс. Нӕй. Ӕрдӕг фыхӕй-иу бирӕ хатт Мӕ ардӕм ӕрсыдтӕн, движок агур, движок нӕй, рухс. Стӕй се взаджы хъӕбыстӕм, пухотолихов фембӕлд. Занов тоф-тоф-тоф агурын, движок ма сын никуы ницы зонынц. Зонын да, виппайд иу гурсталкаг машина, уым уырдӕм алыгъд йӕ хицауады машина, къраз. Рачахстон ӕм афтӕ йӕ машина низкӕ кӕнӕд. Хрусталка нӕ уыди мӕ. Дзы ма тарст на машина, мӕнӕ кӕмӕн видеоколос нӕхимӕ мӕ сӕрибар дӕ. Виппайд кърон дӕр ссардтон, иу лӕппумӕ ссардтон, фӕкастысты иу бӕстыджы дыууӕ ӕрластой. Иуджы Знауыры гыццыл пекарня уыди, гыццыл, сӕ ме виппайд ӕрбакуынӕг кодтой райцентры. Иннӕ уыцы ӕртӕмӕ фӕкуыста 800 шалвади. 92 годы землетрясение пекарня да иу ныппырх, фӕлӕ Воляйы ӕххуысӕй Чехойты йӕ сӕрӕн бон бирӕ восстановить кодта. А дарддӕр дӕр куыста ӕмӕ куыста адӕмӕн наргъӕй кӕрдзын, наргъӕй кӕрдзын дӕттон мӕ дӕттон. Ӕмӕ мын фондз та дыгурон ӕмбал мын уыди Мамиротто Солярка. Солярка. Мӕ хафта, ну, бирӕ иуӕй-иутӕ хатырахӕм ныхасы тыххӕй, фӕлӕ иуӕй-иутӕ сӕхи хъӕзныг кӕныныл архайдтой. Мӕ мӕ фыдӕй мын цы баззади, уымӕй дарддӕр мӕ абон дӕр низ. Иу райсом раджы чидӕр ӕддейӕ забор хойы. Мӕ зрагӕпп кодтон, тӕвзӕ схомор. Сыхӕгты лӕппу афтӕ, дӕлӕ, дам, стадионы вертолет ӕрбадти мӕ, дам, дагурын. Нӕ тӕккӕ раз стадионы. Мӕ подмало кодтон, лӕгтӕ Знауыр Николаевич мӕ Востриков. Знауыр Николаевич фӕрсы, чем мадам, спод мадам ниме, мадам ушу пушко кадамалосын гуржи, гуржи қабдам дызоныз. Мадам чи зоныз, сорам там из бомбит кӕнӕм. Сподта себе, фаротах потах кодта, наqa сахат мардак. Востриков мӕрдты рухсагати дӕр амарди. Фагурдтаме, фагурдтаме, вада новистаме мофтем ныллӕг ртохтимӕ ракас-бакас кӕнӕм. Кӕдӕм ёлостой, непонятно. Стӕй хӕусы нӕхи пушка куы ластой, уӕдӕй дыккаг бон аластам уӕлӕ быдырмӕ. Мӕ хъуамӕ фехсӕм, сӕмӕ фӕтарстой мӕ ма алахсой. Мӕ свӕрдтам, нӕмыг атъыстой мӕ. Мӕ куыд сприцел кӕнӕм, офтофтӕ. Сӕм бостым офтӕ, иуырдӕм ма лӕууыд. Нӕмыг ма рафтауд фӕстӕмӕ. Здарена куд прицелгенге. Нам грофтовтас, нам грофта. Столы видео коста. Я хонк. Орта гуржок кауnen. Ене бокал нам гибан. Дувах шифа все нол болостой саид. Сапушко. Авиодал. Овома уши каута удуна далелос логора кашайда. Ма уши каутофта смохт хай мох сенчужи. Ма не надо. 2008 года ман гура фажрта махишу мамада хоялап. Фашам что смохма 7 числа. Вибарш техника, вибарш хашмна. Мадам вахи боккен. Сразу комбайн-та воврату гаражы. Мусы согоймакта кусте едах састой манау. Ма са машина споден кутем аса зохтум самс хоракта. Охсав шоджен зайназуна фала вахи боккен. Шагайдар изар ройдта гбор гбур. Машина скусен кутун ахсавр тасахот. Мақома велит машун. Ма комбайн тета қад марокан. Ма хардак шахста маруста. Вад мароз снаряд сымбалди кулал. Ой ши. Рух стохусун куто випад машина фастамарталту. Салам ман даром орстам комбайнте. Гуржи ма фехстой, машина рух ста коттой. Вад ма фехстой урда. Ма машина насымбалди фалерал сымбалди. Фастамар оздахтама мугута шпорлаппуй мигянан тетима фандоглавенч. Шхобори зунгалап шхобори. Мадам ма шхобори мбундандам мидаги шахаразун истамадам шанч ма шанч гуржи техника. Шанч ма шанч мадам балмоттак 70 шемте мадам ир рожистам мана. Маз беш фандирм. Катом ахирдам шазатам локали. Мадам цорбису баталидме боюба. Масаро котум. Ма шос мигянта сорстун, из ремонт коттун, из шос сорстун. Жаж qavi лосте мана автоматта учебный торозунч. Олкцакан систвол тетте. Ма иса мар хостем са зорст. Ма жив жабах ма хиша зорст. Ахур кустей дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр, уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр. Шавирдаты Виктор дӕр йӕ цардӕмбал Замирӕимӕ хъомыл кӕнынц фӕзминаг кӕстӕртӕ, бантысы хӕдзары фидар бындур самайын ӕмӕ цы Хуыцау цы хъӕбултӕ балӕвар кодта, уыдоны рӕствӕндагыл фӕцайдагъ кӕнын. Сты амондджын нана ӕмӕ дада дӕр. Лӕппу ерын дӕр знавора зав глави администрации, прокуратура факуста пенсия ошеди ерын хавкусе. Ма вандар дуалапуа чызг, ма чызгандар дуалапуа чызг. Ерын ма внук хистар лӕппу. Ахуыр кӕны военно-медицинской академии Ленинграда. На отлично. Староста курса. Ма чисто, ма гичил чисто, жажика четвертый курс могости мединститут идар. Ма ма гичил лӕппу ма школай. Дедуй габули ма. Виктор ӕрмӕст ӕнӕзивӕг нӕу, фӕлӕ ма у ӕрыгӕтты рӕствӕндагыл чи цайдагъ кӕны, цӕвиттон кӕмӕй фӕисынц, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.